hàng nay như polo tante election ke hai beng nei Biar long na tu ton hem di masa ton lo kalau soal hem long bihari tundang long leke per kalau solam ki bang jadi ngolo setelah solam ki long pamedo nangi pa jogo nangi ko bang BJP asal tundang ma thawni ni litom aprang man ke che song bo malam le la 6 schedule pang tang akam la pen autonomous state ke hang akam la pen la pang tang ji 6 schedule pang tang ji autonomous state hang nang ji polo tante election ke hai beng nei la posi election ke hai dia phansi to reclaim la pen ke la long non malom mastoranta 2012 aning kan pen mastoranta council to me point unde lo 2012 aning kan ta 888 ang bong pen karbi atom 180 an pichot lo la pen ke 2022 aning kan abang ke 1345 a teacher sang bong pen 62 si tribal tum ban pichot lo karbi to ke 59 si long dun chot lo rengma to minute long dun lo rai cook ke tum bang ni long lo la pen no na bang ke bang haruini rakre pho appointment pilo lang bong pen karbi ke inudret lo long dun la pen ke tribal tum kadong we bang cleavet lo long dun bang haruini ra bang crazy ke che tum lai sel angela tum ban hab Bihar pen siwang Bengal pen siwang hab Bangladesh pen sila tum ban ke van la pen Ladakh nang bi la pen la ke bichot kali kaman ta ke pitu ili tum ban ke karbi tong na pi pe det lo lan chot ta kali lang non hala ekalevo model residential school non nang bio lo la ekalevo model residential school si bichot po pusi ne tum chini kar council pen a school ke pavedet po government a school man ke pejo pen pavedet po an ke hala ke ekalevo school bang ke a school ka pang ni jita da council le pang ni jita kali la bang ke central government si tribal welfare ministry pen si pang ni ji la pang ni bom lo la pen pang ni ojila la pen halada master recruitment master kangwai anta la ke ha Delhi pen si claim je la pen la si Ladakh ke ilitum ke long dun de hala kangwai ta all India si wang ji ingwai ji porikha ke pita dakchot kali ha Joypur ha Delhi la pen Kolkata la pen ke ha Hyderabad lobson si pidu nangji la sinon itum hala edis RSS atum a plan ye karbi atum inglong arat tom bhan khilonjia ohomia lapen adivasi atum bhan kapit dukra ap ang punta ka chingthurun energy aphansi latum la ke claim lo la si government pen ke wangji ako apoisa anta la kichia tom bhan pilap akam si latum ke claim lo la si la populate itong karbi atom le inglong arat tung ekivir memepo non ta vir tanglo non ta ilitom akesi atom ta asapta che song hai hedet lo BJP atom asapta che song hai hedet lo la pen ke akaprek organization atom ta rong asara me tomanta che song hai hedet lo Ange kachi song yiga sapta jokta vedet lo APHC tum se song chalo la si non itum APHC tum da duk big lo ilitum poisa tangka thangda ve ilitum hempuar nam akerap pen si itum la kachi song akam claim bom la pen hempuar nam banchikisi nilitum la election da chedan nunji la pen hempuar nam banchikisi nilitum la inglong rat tuman karbi atum inglong rat tuman an khilonjia ohomia la adivasi atum hanta kape jogya bansi nitum claim la hello
Non isilam lo kopi ha kupili constituency lang ba? kopi ha council dum silam lo sita ya hala tum appoint hai heder bang RSS atum koi credit bi bongo sena la pen BJP Bihar sena tum koi credit la si la eli tum CM tum council tum la tet ke pas tang dum banta appointment hai heder La so lek ba dito? La si la so na ban ni hangrong ke theda pathuak lam long APHLC da jasamet pet lomba jong constituency committee tempatir pi da achirok to mai lo da padopon lo si APHLC asong pen ningkan akang thin kan sita me jasamet chirok tok nang ji po bangke la ke ni tum ke finish kachi sik tanga mai lo la ke la si pini da do po la ke apor ke long an la sai katiki la pen kapre kapre kaching khana sai la so dak an bang ke la ke chirok to mai lok se la bang pa do pon po thema kachini ninga sondong piglang la pen la po BJP atum jase met pet ngong kar biang long ar lo bang ke rara tum ko sonsi kachini ne der nang ima la oruno do ya men pen pen kapre kapre ration card men pen lai hui pen sira ra phana bang ke kamatha long mal hai hui long se apor bang pachi picho setala pu edet bang ki vir lo la pen ki vir lo polong bang ke apor chi pipe non langdan no nang tumi dik het la pu ni jangkar biang long na thu don hem dimasa don lo hala so hem long bihari tum dak long leke per halai solam ki bang ajir dingolo setala solam ki long pamedu nangi pa jok do nangi po bang ke BJP asong tum bela ma thawni non dak di fu ar lo mata penang ana kar bi tum long le pata ke che odong lo long le pata kari ding situ sita hala so long le long ke do ke thake komad lo komane abongli komane bihari tu apo sondo pik sita alang le tum bang claiming tung te aja kong do da claiming tung te tan non ka chesong nang ke claim nang ko manlo aja kong ka ve tum ki du ke laga tum opposition atum si non pini lahai hoita claim nang jula poson si amut pi je than nam lo pulo tang te non ka chari bom si em tuliram rong hang ke japon la so account sile long bang ke da ka khe la pen da ka long ri jok wan nang ji ko kama tha ke than nat ta ve la so lam bang ra phan than baklar nei di ta than baklar no ki pu bangke katok kawe phan ke boreng abar sai mate sakuri pulo lake ki pi pacetang la bonelu elom so ke kroime me sita ke claim tu bang opilo hala ke do anang bong da ke je ki be phan pi dor lang pacetang ne pulo tang te la ke do ana bang ke methang ke inglong ra phan si pi pacetang anak po sita la kabe pinang bong ta hala ke je ke be phan ki pi ponji apor chelong lang ata atwar chelong lang non het jong than bang ang hoi ke klang along ta so than bang ang hoi ke klang along ta non het lam ki nang klang lo kar bietum inut vet kapen la so phang pa along bang ke pang rumpet pen pharo ke thom ra pine in koira thok silan bak doji hala song bong pen si ilitum ka dogo be kelong no se sirke vet ladak le ilitum kama tha por chi pinang donatum rabatu pharo ke thom so se mate pharo thom le kala so mong lang nang kokko la an aborengang hoi long pen jong si ilitum sirke vet ke long dun pulotang te la ke ang thek ke miluma Richard tok bia ke hai sita me labang so lam ke lang de thak pek ni la anang hoi pen kar bi tum ke long dun sirke vet bang ke me pigloma polam bang lang le kar bi rat phang bang ke lam hoi pibek nei la